Sí. Voy a traer esta tierrita de allí porque esta tierra está muy mal. Algo así, ya quedaron los arbolitos. Listo, pues estos fueron los que rescatamos. Son uno, son dos. Por aquí sembramos otros tres. Mire, uno por acá, uno por acá, otro por acá, otro por acá, son cuatro. Y por aquí al frente sembramos otro, 9. Mira, y 2 acá. Estos son los árboles que rescatamos de allá de la pared de allá que estaban allá pegados de la pared amarilla. Una feliz noche.